Bono rende mwarora aya ang'aerete, omong'ina ere otimokire tiga arare mahali pema peponi, natemire ase nkonyara ki rende na Nyasaye nere okorire ogwancha kwaye ng'a tarenge oito bono omong'ina ere tiga atimoke. Nare goika too twarure eki kiabeire, tosuke motwe bono egento ekenene nintwe abaria twatigaire, Tari bobe. naki tokogendia obogima because ere bono omanyete omong'ina otimokire, bono intwe nintwe tobwate ekebarua, totore ense eye. Sagini maa nare kona gotebia nyuoma nyuoma bono konanga amaa bono, nchera eye omanyete nabatige mochandegete gochia konanga nabatigerete maete ng'a na omosubati ntigete nyomba igaa eh. Kemunto ogachire igaa oroche onye ndigoigete komoreta, konanga nonye na amatanga tachete kong'oina inche nyeigu ng'a nimbwate mokamomura. Baminto gaki mwaroche, mwaroche moiseke omosubati ominto gagotenenete, nkabamura baye nabo barenge ensemo eigwete, yaani inche gotenena amo nakonya ng'a ninwe mweka moteneine korwa iga iga mogocha kong'oyia ekeene eh. Aye bono mama omanyete, kera egento nkebwate omopangilio. Mopango baka ngaki ki bono aye torochi ng'a kwagotire, emiaka teri tiyeringetie eyao. Monto kagwaikire emiaka o ishirini na tano gochia iga abwo, gose kabe pipo tata omwana one eh. Okay, Kemonto orenge omuya, omwana risase, imoroche yaani nkotena gaki kemonto are konywa omobua one, etaya aye are gwoka. Aye nogosasa kwenge korora gwakorigereiri tabi. Mogaka etabi bono kemonto ntabi kiabwate ime, omwana oria bwesigete baba. Tokorora omonto ekieni. Aye naro. Tokorora omonto ekieni. Inki? Omwana oria omuya iga baba. Aye ogere sagini akwe. Eh! Gose omong'ao. Kemunto oria Ande nkemunto kiakwana. Noyo oyomo tomaete gose ng'o? Gose kemunto oria ogachire iga gonkwana. Ogachire oransiberie ebinto. Enyachieni eria nero. Enyachieni ore komwana bw'omonto enyachieni, naki nare ogotebia ng'a aye, aye nonya naye aye kaa oyo okoreta ere naki agocha Kieni korora. ngekong'aina mama. Oroke mogasagini enyachieni. Kieni ngekong'aina. Omwana oria omwororo omoitebere baba omoitongo. Kieni ngekong'aina. Oiboge oiboregete eh, oria yaani nonya ematiro chionsi pi okorora ng'a abanyene babegetwe. Lakini akili ere akaurwa. Atari moibi, atari morogi, atari motomani, naende Two, one, ready, action. Mete, mete ebinto ebinge mbire oo, erio kwagenda na mosike oywo ogokwanera, amang'ana naro otameti, Kemunto. eh, tabia yaye tonyemaeti yonsi, aye na esura gwakarorire, oche oye onyenkie amaino asore kwarora na omwana gete omwana, kwarorire? Onye kwenyorete amatanga omose, ndire oye riiii togenderete amatanga ngachia korusia sagini kwerende chiche omaega gakorera. Nimete aye kwabwete ng'a na na amamuti abwate omogaka onde ochire akorera, tari bo? Oyio nkemunto. Erio aenge gokora egasi, chibesa akairwa tomanyeti ng'ai enge koira, mpaka erio okonya komwomana isiko iga iga ng'a oo ogotumia chibesa chiago bobe, tomanyeti nki kiarenge, oywo ogotogia nere ochiimogetie, akagenda kobasa ase achiete ko. Ee natebire baba karibu sana. Ee mogusu mbuya are. Mbuya are, neria asokire ake. Naki rende nachire monyore naende nere nachire korigia iga. Bitengo. Tinkomoakera esimi. Naki? Baba naye? Ninche oyo. Baba ng'aki ore iga tango? Mbuya are. Eh. Kei mama. Eh. Bono oma. Nagokire sana. Nagotei? Nagote ng'aki nagotei moiso? Inkona gokwana ore. Nagote ng'a mogusu agwenerete anyore omonto, agwenerete anyuome. Bono mabitengo bwerentire bono. Ochire bweka. Tari bo? Tinari koganya ndetwe aro. Ah, karibu. Eh, mama, osore na mokamura inche nimbwate amang'ana ane. Eh, ng'ai bono ore naraka gochia? Mama naye tonya gose comment ebinto bono onde live. Bono onde ebinto mbire biacha bikorokwa tiktok bono tore live, amang'ana live. Tokoraroseria omogeni nonya ne eturungi, koramoikie nonya enyomba araisanse. Gwachakire amang'ana aria abwo omanyete omong'ina, tosa tosa gosaria enkoro, tosaria enkoro. Karibu baba omong'ina, nyoko nere oyio. Oyo nkamaeti yao koramoikie nonya ne ebagi nyomba, morosie nonya ne eturungi ase ibe iga, nere eigwe ng'a kamati nang'anchete. Aro. Motigane aye oyio nabo are nenyaro, amang'ana aya abaiseke nomanyete. Nimaete aro. Bono esimi yamoirire gochia agwo. Karibu sana, karibu nyomba eigunka. Haya, Eh, asante. karibu. Tandagokonya nonya ne ebagi. Naki otaberete omomura oegerere, oegerere aye bweka omonyene omotebi ng'a naki, aye nkware komotebia ng'a nong'anchete. Nyang'ara, nkagete ng'a inche natemire sana, nonya ase nkorara, nabo ngotoka kindengererete naende nkobegete ase ebirengererio biane. Lakini rende, omanyete bono bwombori ng'a monto oria nairwe ongwanire naende nairwe amang'ana aya amange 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 amange. Natemire gotema korengereria korengereria naki bono togokora naki togokonyana because inche aro ase ekemanyererio kia Yeso, ebirengererio biane ndoche ng'a bado mbirasore. Nimanyete ng'a nimanyete bagokwana ninche ngotara korigia abamura ande onsi ase nkoeta, ase nkoeta nkonya gosekererwa, lakini estory yane tonyemaete. Inche buna nde iga mama nigo akwete, naende ekero akwete nigo atotigete tore babere, inche na momura ominto. Momura ominto arenge omonene agatotiga na tata. Ekero atotiga na tata, tata nigo aimogete agaseria momura ominto omonene ase eng'encho mama nigo achete nere. Korwa erio nanya korora momura ominto, naende nimonyore bono iga timaeti gose nimoinyore. Bono naki kiagerire? Pole sana, pole, nakoire pole. Karorire. Bono omanyete amang'ana na amange totagotebi saii twabeire abanto abanene, bono inche ekero nkoigwa ogwatora kemonto nkoigwa ng'a tinende koyioka na yaani oyo bweka etwame etwamenya nere nyagitari, okoba ya kemonto eh. Sagini, sagini, nki otari gonteberia amang'ana ayio onsi pi? Amaete bono iga, ase emiaka yane gwateba nabeire omonto omonene. Ebinto mbire oo, kobiansi bia biria biansinyire, ndarete asore, buna omoibori, nkoerese erinde ong'e oborabu ase ebinto ebi. Bono aye buna okoigwa buna gokwana kemonto, nki otagotenena onte ng'a ee mama, otagotiga na erieta eri kemonto nkoriigwa ebianda biange, nkoriigwa naigwa omioku rinde rionsi, inche na omoibori eh, tata omwana one, otantebeti nimbe rilaika amanye. Yaya tokoba rilaika omanye goika nkoerese. Nki otari Na koeresa? buna nagotebie egento gekogera ntanya gokoeresa, nokorora like inche buna ndoche ase okonyara kwane, nabo nkonyara kohandle ebinto ebi bionsi. Hapana. Aye Na nomwana omoke ase amang'ana buna aria namakong'u. Okay bono, eki naki gekogera ntanya gokoeresa because nkorora nabo nkonyara kohandle emechando eywo, na ebinto ebike, ne part of obogima, ng'ora ng'ora iga kera egento nkoera kere. Naende bono, omanyete mama ebinto mbire otanyare ko to understand, ebinto twaeteire na kemonto, inche ndamanye, etabia yaye inche ndamanye. Aye omanyete iga are gocha igaa ase chingaki chinke, kobera iga naende twasoka. Bono chingaki chiria chinke are kobera, omonto omanyete nabo akoebeka, akorokia eside ya obuya bwoka. Lakini inche togosoka nere, nabo tokogenda to spend time tobere nere. Nabo agoika nonya gagopretend asende, nabo agoika bono arose, nchake kong'orokia etabia yaye boronge. Bono inche nimomaete ime na isiko. Mama ebinto naeteire nabio ebinto na ebinge, ebinge naende ndoche ng'a nere buya nchake gokoeresa, naki omonto bono ninche ngochia kobera nere, ninche mbwenerete komanya ng'aki kemonto na omoronge are ndabere nere gose tinkonyara kobera nere. Lakini ase obweng'e, kemonto nang'eteretie ebinto ebinge, buna riria omogaka are nyagetari, gocha gocha mpaka agasira. Omanyete nabo kware korora igo mbwate stress, maybe orakage bono ne stress mbwate ya omogaka buna asirire, gose buna twamorendire nyagetari, lakini tachi koba. Lakini naende nabwate ebirengererio biane, biane inche bweka bono biria biare gonsumbua. Nyabeta, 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 nyabeta. Nyabete, Nyabete, Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete omosikani otari na amang'ana eh. Nyabete, Nyabete.